Iyaro, Pak, mancajiwi appalang mallari. Iyapa na mappaja mallari appalanna narekko kama i lino, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mappaseng aja iye kanja-kanja'na je, Pak. Aja na to mate pa nappa meloki mawakkepe. Aja mona maladde taddonongi ladde anakta. Iye, asaba iya tu ana'e, make ga anak, Pak, makkokkoe, iya namate na tomatanna selesai. Mate na pura nalemma bapakna suba emma'na selesai dena. Iye, sukkuruki koni lodongeng moi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla bal tuhibbunal ajila wa tadharunal akhirah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, lebbi rioloi ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iyewe subuh mabbarakkae, pada engkaki paimeng lisu pasuju'i atitta nennia watakkaleta massompa lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkai mancaji sulu akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri assarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu jamaah subuh yang dirahmati Allah, subuh hari ini, Pak, merupakan subuh yang penuh berkah, diawali dengan rintik-rintik hujan, iya, napaturungi bosinna Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi subuh ini memang sedikit berat mungkin dibandingkan dengan subuh-subuh sebelumnya. Biasa tu ko subuh-subuh nabosi, Pak. Subuh-subuh, bosi-bosi, tau kuttu-kuttu. Dena nalao, makkada bosi-bosi moi. Engka mero kapang yanu lao mabbere jama. Makanya itu luar biasanya, kenapa misalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan lewat hadisnya, makkada iyaro sempajang subue khairum minad dunya wa ma fiha, lebbi malebbi moi naiya lino lollong lise, magi nengka appalanna makkoro luar biasa, Pak Ibu sekalian, nakarana tingkat kesulitannya juga berat. Ya, makanya makkeda Nabitta, "Al ajru indal masyaqqah." Jadi, iyatu seddie pakkasiwiang, seddie ibadah, Pak, semakin sulit untuk kita lakukan, tingkat kesulitanna masussa, ya, matanre to itu appalanna. Jadi termasuk iyewe sempajang subue agak berat, ya. Memme tinrona tauwe, Pak. Wedding jaji matekkoki ro nangnge arewengnge. Pura majjama, gangkanna memme tinrota, di saat memme tinrota haruski bangun jam 4 untuk salat subuh, maka tingkat kesulitannya sangat tinggi. Matanre iyaro kesulitanna, gangkanna matanre toi appalanna. Iyanaro nangnge kaidana haddese'na Nabitta makkada, Al-ajru indal masyaqqah. Semakin berat seddie pakkasiwiang untuk ipigau, semakin mega to itu appalanna ilolongeng. Iya, jadi subuh-subuh, bosi-bosi, macekke, tapi ilului iyaro sininna rintangangnge, maka nilai pahalanya iyawe sempajang subutta, iyawe subuewe, insya Allah lebih megai, ya, lebih megai dibandingkan dengan sebelumnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, sitongenna, Pak Ibu sekalian, makega ayat ilalenna Akorang malebbi'e, iyaro aya'e sitongenna Puang Allah Ta'ala nawarengngi semangat. Iya. Nawarengngi semangat, Pak, nawarekki motivasi Puang Allah Ta'ala untuk beribadah, untuk makkasiwiang secara maksimal kepada Allah. Iya. Magi nengka nawarengngi motivasi Puang Allah Ta'ala makkuaro, Pak, bara kuammengngi semangatki, iya, bergairahki, iya, semakin kita mendekatkan diri kepada Allah. Magai? Karena kita dijanjikan pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi contoh, ya, ko misalnya puraki tu ijanci, Pak, misalnya ya, puraki ijanci siddi hadiah atau anak-anakta misalnya maggurui massikola makkedana, iya matu narekko ringking siddiki, walliakki sapeda misalnya. Apa anakta pura ijanci melo yelliang sepeda, maka iyawe anak'e, Pak, pasti akan rajin belajar. Mattonga-tongengngi magguru, magai? Karena dia dijanjikan hadiah. Ye, makkotoro, Pak, ilalenna Akorang malebbi'e. Makega ayat napaturungekki Puang Allah Ta'ala, mancajiwi semangat lao okko idi, nasemangatiki Puang Allah Ta'ala, namotivasiki Puang Allah Ta'ala idi iyawe atannae, makkeda, "E atakku, narekko mupigau'i siddi pakkasiwiang, engka tu matu onrong makanja upassadiangako." Di antaranya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, engka nangnge ayat nabaca ustadz kita ini, ya, saudara saya, engka nangnge ro ayat nabaca, Pak, di surah Sajadah. Makkedaiwi tu motivasinna Puang Allah Ta'ala, "Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun." Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Makkedaiwi Puang Allah Ta'ala, "Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun." Makkutana Puang Allah Ta'ala lo okko idi maneng atanna makkeda, aga pada-pada ga haro iyaro tau mateppe'e subawa tau pase'e? Ye. Pada-pada ga, Pak? Ibu, pada-pada ga iyaro tau mateppe'e, afaman kana mu'minan? Pada-pada ga iyaro tau mateppe'e subawa tau pase'e? Maka jawabannya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yastawun," de' sisa-sisa gaga padanna. Nih, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Najelaskangngi di ayat berikutnya, "Ammal ladzina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun." Iya. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Ammal ladzina amanu wa amilus solihat." Iya. Na iya tosi tu yasengnge tau mateppe tongeng-tongeng. Iya, tabe Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, iya tu tau mateppe'e, Pak, didefinisikan oleh Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali. Makkedaiwi gurutta Imam Al-Ghazali ilalenna definisinna, makkeda iyaro yasengnge tau mateppe tongeng-tongeng, tellu syaratna, Pak. Ye. Syarat yang pertama adalah iqrarum bil lisan. Ipuadai nasaba lillah. Ye, jadi iya tu tau mateppe'e, Pak, Ibu sekalian, harus si memang napuada subawa lillana. Contohnya, ipuadai misalnya makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ye, maka itu harus naleppa lillah, Pak. Ye. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan syarat pertama yasengnge tau mateppe iyanaritu iqrarun bil lisan. Napuadai nasaba lillah. Narekko purani napuada nasaba lillah, tasdikun bil qalbi, mappattongengngi atie makkeda majeppunna mancaji sabbika nennia sabbi tongeng-tongengnga makkeda degaga sitinaja risompa ilalenna iyewe atuo-tuongeng linota illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala mi. Iyaro yaseng mappattongeng nasaba ati. Kemudian syarat yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali, adalah wa amalun bil arkan. Narekko purani ipuada nasaba lillah, mappattongeng toni atie, wa amalun bil arkan, maka harusni diadakan pembuktian makkada mappattongeng-tongengngi atinna. Pekkogi carana mappattongeng atinna, nasaba napigau'i ri tujunna, ri lalenna atuo-tuongeng linona. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, untuk pakanassai makkada mateppe tongeng-tongekki, bukan hanya diucapkan dengan lisan, bukan hanya mappattongekki nasaba ati, tapi harus dibuktikan nasaba pangkauketta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyana naseng Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Ammal ladzina amanu," na iya tosi hatu yasengnge tau mateppe tongeng-tongeng, "wa amilus solihat," nennia tau iya engkae pigau'i amala deceng. Jadi, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, jadi mateppe, kemudian amilus solihat. Ye, dena to mateppe bawammi, Pak. Tapi amilus solihat, ipigau'i amala-amala decengnge. Nulle kapang ka makkutana makkada, "Ustaz, engka ga pele tau mateppe tapi de napigau amala deceng?" Engka, Pak. Mateppe bawammi, makkada mateppe ka iya, je makkada makanja ko massekke i tau. Mateppe ka iya makkada makanja ko massempajang i tau, tapi de napigau'i. Iya. Tapi amilu solihat, mateppe'i, nappa amilu solihat, napigau'i sininna deceng-decengnge engkae napallebbang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Magi tau makkuero, Pak? Falahum jannatul ma'wa. Iya. Iyaro tau engkae mateppe nennia amilu solihat, falahum jannatul ma'wa. Engka onroang matanre ipassadiangengngi ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, bima kanu yaksibun. Bima kanu ya'malun. Bima kanu yaksibun, ya? Bima kanu ya'malun. Ya. Nasaba iyaro engkai pura nakkaresoi. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi iya tu decengnge, Pak, tabe Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iya tu decengnge yakkaresoi memang, Pak. Ye. Yakkaresoi memang, Pak. Sempajangnge, Pak, yakkaresoi memang, Pak. Wedding jaji wettunna bunga-bungaki massempajang, tu pernah saya ditanya sama orang, makkada, "Ustaz, engka je nasa jamaahku kasi. Ye, sitongenna iyaro tau ya, Ustaz, melo laddani massempajang. Tapi kadang-kadang kasi narekko loi massempajang ko masiji e, biasa engka tau melle-ellei makkadai, nappai kasi massempajang, nappai tama masiji e." Saya mengatakan tidak, yakkaresoi memang, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yakkaresoi memang, Pak. Wedding jaji bunga'na marejji tapi gau. Iye, wedding jaji bunga-bungaki mattama masiji e, Pak, tania pato. Iye, wedding jaji masiriki okko bali bolata. Masiriki okko tau egai nita tau e makkada we, ettana mo monro ko kampongnge de nengka naita mabbere jama. Harus memang pa yakkaresoi, Pak. Nasaba narekko dena yakkaresoi, tori dena gaga, tori masirini matteru. Iye. Narekko dena yattonga-tongangi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, wedding jaji, hadirin. Iye, wettunna bunga-bungaki massempajang, Pak. Wettunna bunga-bungaki massempajang, mungkin kita belum terlalu khusyuk. Iye, de'pa na makanja khusyukta, de'pa na makanja bacata dan seterusnya, de'pa na makanja rokokta dan seterusnya, tapi mattonga-tongekki makkareso. Maksudnya, mattonga-tongekki makkada de meloka makkaresoi ri tujunna iye sempajangnge. Maka orang yang beriman seperti inilah yang dijanjikan oleh Allah, yang dimotivasi oleh Allah, yang disemangati oleh Allah, dijanjikan tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja tacau, Pak, akkaresoki matarru. Ye, marejjing memang tu, Pak, massumbangi. Ye, marejjing. Ye, marejjing memang tu massakkae, yakkaresoi memang pa. Bukan mai idi je makkareso ko galungnge. Idi massappa awan esso wenni, tiba-tiba engka panitia zakat lo millaui sakka'na ko bolata. Tania pa to rajin pa, yakkaresoi memang pa. Tapi ritujunna karesota, najancengi Puang Allah Ta'ala, falahum jannatul ma'wa. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Begitu luar biasanya Puang Allah Ta'ala memberikan semangat lo kekuatanna, barakkuammengi semangati untuk mappigau deceng. Kemudian yang kedua, makkadewi motivasinna Puang Allah Ta'ala pada dalam Al-Quran. "Wasari'u ila magfirati rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Ye. "Wasari'u ila magfirati rabbikum." Nobbi manengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, tanpa terkecuali. "Wasari'u ila magfirati rabbikum." Ye, pada takkappono mai. Pada lono mai naseng Puang Allah Ta'ala. Datanglah kalian kepada ampunan Allah. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, ye. Nobbi manengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, takkappo. Makkeda lo, lo maneng mi okko ilalenna addampekku. Nasaba de je tu gaga tau, Pak, de nengka natassala. Ye, engka maneng atassalanna tau ye, Pak. Biasa manekki makkabbua dosa, biasa manekki takkalupa. Ye, nobbiki Puang Allah Ta'ala, he, lono mi atakku, he. Ye. "Wa jannatun arduhas samawati wal ard." Naiyaro suruga lebbi malongngi naiya lino lollong lisa, Pak. Ye, luar biasana motivasinna Puang Allah Ta'ala lokko idi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro suruganna Puang Allah Ta'ala, Pak, lebbi malongngi naiya lino lollong lisa. Siaga-siaga to tu luanna yewe, Tetiaji. Surga lebih luas daripada bumi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, niga tau ipassadiangeng iyaro suruga, Pak, iya malongnge naiya lino lollong lisa. Niga tau ipassadiangeng iyaro? Uiddat lil muttaqin, ipassadiangengngi lo okko tau engkae muttaqin. Tau engkae bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri sesena tau engkae mitau lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jadi hakikatnya tu yasengnge tau mateppe, Pak, bertakwa kepada Allah adalah orang yang takut kepada Allah. Ye, jadi narekko mitauki okko Puang Allah Ta'ala, kita pasti akan datang kepada Allah, merapat kepada Allah, memohon ampunan dari Allah. Maka narekko takkapponi makkoro, kita mengaku kepada Allah, "Eh Puang, sebenarnya hamba ini malu mengangkat tangan di hadapan-Mu, ya Allah, ya Rabb." Ye, masirika Puang makkai iyewe duai limakku mangillau okko idi, Puang. Ye. Tapi tega tona pale Puang melo mangillau narekko tania okko idi. Ye. Marota atikku Puang, marota pangkaukekku Puang. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Kita datang kepada Allah dengan pengakuan mappada iyaro, Pak. Ye, yakui alewe, marota ka Puang. Ye, marota pangkaukekku. Naengkia tega na pale kasi melo mangillau addampeng narekko tania okko idi Puang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yakinlah, ketika hamba datang kepada Allah dengan pengakuan yang tulus, ya, mattonga-tongakki mengaku ko yolona Puang Allah Ta'ala, maka orang yang seperti inilah yang dijanjikan surga magai, karena ada rasa takut ilalenna atinna. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Makanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye, menggambarkan keadaan manusia, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi husri." Ini hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Ketika Puang Allah Ta'ala narengngi gambaran makkada maga je iyaro gambaranna iyaro atakku okko lino, maka jawabannya ada di dalam Al-Quran surah Al-Asr. Makkadaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi husrin." Sitongeng-tongenna naseng Puang Allah Ta'ala, iyatu rupa tauwe engkai ilalenna arogingengnge. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nengka Puang Allah Ta'ala nagambarkangngi atanna makkada iyaro rupa tauwe engkai ilalenna arogingengnge, Pak? Nasaba Iyaro nangnge yala gambaran dua ayat di dalam Al-Quran makkeda, nasemangatiki Puang Allah Ta'ala, najanciki Puang Allah Ta'ala dengan berbagai fasilitas. Tania mani fasilitas lino, naengkia fasilitas assarimonrinna Puang Allah Ta'ala, najanciangngi Puang Allah Ta'ala. Bahkan banyak setelahnya itu jancinna Puang Allah Ta'ala lo okko idi, naengkia kadang-kadang idi rupa tauwe sesa lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dimuliakan oleh Allah. Sitongenna mega, Pak. Mega kesempatan nawaringngi Puang Allah Ta'ala. Mega kesempatan nawaringngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "E atakku, iye, akkomi bawang mupigau he. Akkomi mupigau e. Narekko pura mupigau iye he, malomoko tu mattama ilalenna suruga." Magampang ladde sitongenna, Pak. Tapi karena mungkin mudahnya dianggap remeh oleh manusia. Nasaba iya tu idi sesanna rupa tauwe, Pak, narekko engka aga-aga malomo magampangmi atau mabiccu'mi, kadang-kadang ipandang enteng makkeda, "Dia nasiaga iro cinampe'mi, gampangmi." Nih hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Contoh, iya. Di bulan Ramadan yang lalu ini, Pak, iya, ini kan sudah lama Ramadan, iya. Puraki mappuasa wettunna Ramalang, luar biasa puasata, sukku, Pak, puasata. Tapi makkedaiwi Nabitta, iya, itambai mani bawang enneng essona puasa sunnah di bulan Syawal. Ye. Itambai mani bawang enneng essona, Pak. Di bulan Syawal iyaro puasa Ramalangnge. Ye. Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta, "Kasiyami dahri." Pada-padani tu appalanna narekko mappuasaki 1 tahun full. Ini luar biasanya, Pak. Enneng mani essona itambangngi ko pura malleppa tauwe Ramalang. Ini. Enneng mani essona, Pak, di bulan Syawal. Detto nakkeda Nabitta iyaro enneng essona harus tanggal 2 Syawal, tidak. Detto nakkeda Nabitta iyaro puasa Syawalengnge harus sidappi-dappi enneng essona, tidak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang penting genna'i enneng essona di bulan Syawal, maka jaminannya Nabi, kasiyami dahri, pada-padani tu appalanna narekko mappuasaki 1 tahun penuh. Tapi makega tau, Pak, laba bawangngi bulan Syawal e, dena mappuasa. Padahal enneng mani essona, maka kita dijamin oleh Nabi, mappada-padani narekko mappuasaki 1 tahun full. Iya, maka pantas narekko makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Innal insana lafi husrin." Sitongeng-tongenna iya tu rupa tauwe engkai okko tengngana arogingengnge. Enneng mani essona. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian selanjutnya, iya, infak atau sedekah. Iya. Massidekkaki, Pak. Massumbangngi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yasengnge massumbang boleh disebut, boleh dilihat, atau boleh tidak dilihat. Wedding iteppu asenna tauwe, wedding to de niteppu asenna tauwe. Wedding nita tauwe tau massumbang, wedding to de nita tauwe. Iya. Iyami namajapa narekko sembunyi-sembunyiki tidak menyumbang. Di? Iya. Yang tidak bagus itu sembunyi-sembunyi tidak menyumbang. Iya. Sembunyi-sembunyi tidak menyumbang. Jadi, menyumbang itu boleh sembunyi-sembunyi. Iya. Menyumbang boleh sembunyi-sembunyi, yang tidak bagus itu sembunyi-sembunyi tapi tidak menyumbang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itu, Pak, infakta, ya, yang mungkin 5.000 yang kita kasih masuk di celengan di pintu masjid ini. Ya. Wedding jaji 5.000 mi atau 50.000, Pak. Hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Tapi apa jaminannya Allah? Jaminannya Allah itu akan dilipatkan menjadi 700 kali lipat nilai pahalanya di hadapan Allah. Ye. Napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala, Pak, 700 kali lipat nilai pahalanya di hadapan Allah. Ye. Tapi makega tau, Pak, de namelo massumbang? Makega tau, Pak, de namelo paduli okko pakkere miskingnge? Makega tau, Pak, de namelo paduli okko anak yatingnge? Wedding jaji, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, engka bali bolata, de nengka narasakangngi anre-anre bangsane yanrewe. Ye, mungkin dia rindu dengan makanan seperti makanan yang kita makan. Tapi de kasi, de nulle pukangkai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi dasar kita sebahagian, kita tidak mau peduli terhadap sesama. Padahal engka tau peddi, tau miskin okko kampotta. Padahal engka anak yatim okko kampotta. Tapi kita tidak peduli, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Padahal jaminannya ketika kita berinfak di jalan Allah, itu jaminannya akan dilipatgandakan oleh Allah 700 kali lipat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi orang tidak peduli, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala, Pak. Makanya ketika di dalam Al-Quran itu di surah Al-Munafikun, engka tu ayatna Puang Allah Ta'ala, Pak, makkada, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Engka tau, Pak, napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh Puang, seandainya weddingngi tatahang amatengekku, tahangngi. Seandainya weddingngi tatunda amatengekku, tundai. Seandainya weddingngi aja jolo tapamateka, Puang, aja jolo, tatahangngi jolo amatengekku. Meloi maga, Pak? Fa asaddaqa. Meloi lisu massidekka. Ini hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Ye, magiro nengka iyaro tau matewe, Pak, mangillauwi okko Puang Allah Ta'ala untuk itahang amatengenna, untuk itunda amatengenna, nasaba magai melomi lisu massidekka. Fa asaddaqa, meloka massidekka, Puang. Magi nengka melo massidekka? Ternyata kita dapati dalam berbagai referensi hadis, makkeda sininna rupa tauwe, Pak, di saat jaraknya matahari, iya, iyaro mata essoe, sijakka mani pole okko ulunna rupa tauwe matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar itu, sijakka mani jarakna mata essoe pole okko ulunna rupa tauwe, maka sininna iyaro purae yabberang okko agamana Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe, Pak, apa tadi, panitia bilang itu, infak subuh ya. Infak subuh sama infak maghrib. Iya. Di saat jarakna mata essoe sijakka mani pole okko ulutta. Iya, maka makkedaiwi Nabitta itu, ada itu dalam hadis, Pak, makkeda sininna rupa tauwe matu maccinno-cinno manengngi okko yawana sumbangenna, okko yawana infakna. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Maccinno-cinnokki matu, Pak. Wedding jaji de nasiaga, tapi karena kita ikhlas mannennungengngi pabbereta okko agamana Puang Allah Ta'ala, iyanaro matu yabberengnge mancajie infak, sidekka lo okko idi, maccinno-cinnongngi matu okkoro yawana sumbangetta, yawana infakta, nakarana riona Puang Allah Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya terkesan dengan apa yang disampaikan oleh Kiai, Profesor Doktor Kiai Hannani, Rektor IAIN Parepare, Pak. Beliau menyampaikan kepada saya, makkeda, aja tacapa-capai yasengnge wakaf. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aja tacapa-capai yasengnge wakaf. Iye. Iya tu wakaf e, Pak. Iya, Pak, napaja mallari appalanna. Iyapa napaja mallari appalanna iya tu wakkepe'e, sumbangatta tu, iya maneng sumbangatta manjadi wakkepe okko idi, iyapa napaja mallari appalanna narekko kama i lino. Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, pantaslah narekko engka siddi anana, iya, mangolo ko Nabitta, siddi tau mangolo ko Nabitta. Aga napau iyaro tauwe makkedaiwi, "Ya Rasulullah, iyaro iya mateni indo ambokku." Mateni indo'na, mate toni ambo'na. Napodangngi Nabitta makkeda, "Tapi iyaro indokku sibawa ambokku mate, salaiwi waramparang, salaiwi dara karoma makaega." Makkutana iyewe lapong ana ko Nabitta makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, weddigga iyaro dara karomai sesa saya infakkan, wabberengngi okko lalenna pure Puang Allah Ta'ala atas namana indo ambokku?" Nih, atas namanya indo ambokku. Makkeda Nabitta, "Wedding." Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda Nabitta, "Wedding." Makkutana si lapong tau pae, makkeda, "Narekko weddingngi, eh, surona Puang Allah Ta'ala, aga sitinaja wakkapakengngi atas namana tomatoakku?" Aga jawabanna Nabitta, Pak? Jawabanna Nabitta, makkeda Nabitta, "Air, wae." Ini hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Wae, Pak, Ibu. Jadi tabe, idi tau engke tomatoanna nengka salai waramparang, wedding laipancaji infak itu sebahagian waramparanna, tasapparengngi pesantren, tasapparengngi masiji atau lembaga sosial. Iya, lembaga sosial, iya weddingnge nakkeguna tauwe. Takkabbuarengngi sumur bor, kemudian talleggi wae, barakkuammengngi napake na santerie makan, napake minum, napake mencuci, napake mandi dan seterusnya. Iyaro, Pak, mancajiwi appalang mallari. Iyepa na mappaja mallari appalanna narekko kama i lino, hadirin jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mappaseng aja iye kanja-kanja'na je, Pak. Aja na to mate pa nappa meloki mawakkepe. Aja mona maladde taddonongi ladde anakta. Iye, asaba iya tu ana'e, make gana anak, Pak, makkokkoe, iya na mate na tomatanna selesai. Mate na pura na lemma bapakna suba emma'na selesai dena. Iye, sukkuruki ko nilodongeng moi. Iye, eto ningerrang moi wedding tu jaji nasumbangang moki anakta, bekka dua mi sitaung. Iye mi ko Idul Adha sibawa Idul Fitri. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi narekko engka maka ri seseta, Pak, boleh kita berwakaf sekarang atas namata, sampaikan pada pimpinan pesantren, sampaikan kepada panitia masjid, makkeda, "Eh, panitia, tabe tatarimangengnga wakkapekku, iyena matu he wakkapekku e sebagai bakalku menuju lokko Puang Allah Ta'ala." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi banyak orang yang tidak melakukan, Pak. Padahal napahang, ipahang makkeda, iyaro wakaf e maccinno-cinnongngi matu okko aserimonrinna Puang Allah Ta'ala. Di saat degaga accinno-cinnongeng kecuali perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro wakkapatta itu dilipat gandakan 700 kali lipat di hadapan Allah. Tapi make ga tau, Pak, de namelo. Padahal ini adalah jalur yang paling mudah. Malomo untuk yola lettu okko Puang Allah Ta'ala, suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka pantaslah kalau di dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Kalla bal tuhibbunal ajilah." Sekali-kali tidak, kata Allah. "Bal tuhibbunal ajilah." Iya tu rupa tauwe napoji mi singkat e. Iya, napoji yang instan. Jadi iya tu naseng Puang Allah Ta'ala, Pak, "Kalla bal tuhibbunal ajilah." Sekali-kali tidak, "Bal tuhibbunal ajilah." Iya tu rupa tauwe napoji anu cinampa e, napoji anu instangnge, napoji lino. Narekko nalolongenni cenninna lino, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, merasa di atas angin, merasa di atas daun. Ya, "Kalla bal tuhibbunal ajilah." Sekali-kali tidak, kata Allah. Iya tu rupa tauwe, narekko nalolongenni cenninna lino, takkalupani. "Bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah." Sampai-sampai kalian, kata Allah, manusia, "Wa tadharunal akhirah." Kalian lupa. Yallupaiwi, Pak, takkalupai sesa tauwe makkeda engka atuo-tuongeng akhirat. Iya paro matu atuo-tuongeng akhiratna sampai dia akan menyesal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ini kembali, Pak, di dalam Al-Quran di surah As-Sajadah tadi. Ye. "Farji'na na'mal salihan." Nappai massessa kale. "Farji'na na'mal salihan." Palisuna Puang pemeng lokko lino, na'mal salihan. Melo nappigau'i amala-amala decengnge, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna muqinun." Dena gaga lalo wedding yola. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Mungkin ini sebagai pallisa wettu subutta, Pak. Sebagai kesimpulan, tabe makkeda ilalenna iyawe atuo-tuongetta, Pak, makaladde tu ega ayat nennia haddesa memberikan dorongan dan motivasi serta semangat lao okko idi maneng untuk beribadah. Makkeda pigau mui, pigau mui sempajangnge. Iya, tapigau mui sempajangnge, assekka moki, abbere moki. Urusannya itu bukan urusanta, tapi mancaji urusanna Puang Allah Ta'ala. Narekko Puang Allah Ta'ala murusuki, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yakinlah bahwa kita pasti akan bersama dengan ridho, rahman, dan rahimnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese aradutta maneng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.